la vilaĝo Gosoro vivas 6 esperantistoj, sed ili ne estas konata unu de alia. Nekredeble. La knabino tiel nomata Espero pensis ke ŝi estas la sola esperantistino en tiu vilaĝo. Saluton. Nu, estis multaj, kompreneble, en la sama vilaĝo. Jen la historio. Saluton. Paĉjo. Yes. Okazos la Universala Kongreso de Esperanto. Ankaŭ ni festas la 10 de la date reveno de Esperanto. Ho! Universala Kongreso de Esperanto. Klarigu al mi. Ĉar tion mi ne komprenas. Ho, paĉjo mia. Ĉu vi ne scias ke Esperanto estas internacia lingvo? Kvazaŭ Ia mi audis pri tio. Sed mi ne sciis ke temis pri Esperanto. Sonas interese? Yes, paĉjo. Sed unue mi bezonas monon por partopreni la kongreson. Kaj poste mi klarigos al vi pri tio. Konsentite? Ho, fek! Malfeliĉe. Ne, paĉjo. Ne, paĉjo, ne diru. Ne diru ke vi ne havas monon, paĉjo. Atendu. Kiam okazos tiu kongreso? La 12 de julio ĝis la 4 de aŭgusto en Vespa. Bedaŭrinde, ĝis julio mi ne havas monon. Laŭ mi, se mi maltrafas la kongreson, mi ne estas vera esperantistino. Kion mi faru nun? Faru ion, paĉjo. Lasu min. Kion mi faru nun? Faru ion, paĉjo, mi petas. Kion mi faru nun? Faru ion, paĉjo. Kion mi faru nun? Mi havas ideon. Kion ideon vi havas, paĉjo? Mi jam estas lata pri tiu afero. Iam vi diris al mi ke vi havas amikon en Aŭstralio. Ĉu vi memoras? Prave, mi bone memoras. Provu telefoni al li. Eble li pagos por vi la flugbileton. Dankon, mi tuj iras en la telefonejo. Saluton! Prenu rapide mian numeron. Nulo, 3, 4. Halo. Halo. Mi estas Espero el Egosoro. Iomete bone, amiko. Mi ŝatus vojaĝis por partopreni la kongreson. Kaj post mi havas monon por pagi la flugbileton. 1,000 dolaroj. Negreneble! Vi volas diri ke vi pagos por mi la flugbileton, ĉu ne? Ha! Kompreneble. Dankon, mi amiko. Mi ĝojas. Bonan tagon, tio. Helpu min. Mi estas fremdulino. Qui me pauvre satine vietnamien? Mais de quoi parlez-vous au juste? Je ne comprends rien. Saluton. Mi estas europanino kai vi. Mi estas afrikanino. Mi loĝas en Egosoro. Ho, encore mi loĝas tie. C'est quelle langue ça? Esperanto. Ah bon, Esperanto. Good morning, Miss. How are you? Ni serĉas la vojon por atingi Vjetnamion. Ho, mirinde! Nun estas aliaj esperantistinoj en tiu vilaĝo. Ĝojinde! Ĉu ankaŭ vi partoprenas la kongreson? Jes! Kion ni atendas? Do, ek! Vivu Esperanto! Thank you.
Miami se koma bilei Kole la butu moi na vinangai Oya mote mananya koyoka Konyo kufera senga moko Et pourtant bon